Bubagra Ayugakan Bubagra Bubagra Kay tini Chineo Mega Bike Renewal West District ni kini joto warriors no balai kana hambai baru ini bubagan yaktoi jong Zami Tishani Simin Lembu Sorani Simin jong tini oro tabo khoi chomuni nyakeba heza marabai yang khoi thangmani heza marabai simna thangmani all lamprao tini jong jotono phaiye bathagai mani jara tini phainai joto jini sikla rongno nauni phando nugoi tipra hastini jatto lukurok buskango daiba jong thangja khaye buskangi enisi chongmariwo jong kuplai kai punungai jini bubagrano dai charang sakni jong kuno balari nai abo dai kuno kok sekrika tini khajani ta khok tai bukuk chong tini jara kebeng nai bodol rok naga chugai o phadara chugai phadani borong tubuai ko kodar sarai rok jorok tini nomor nai thangchire tipra motha kemaya ho kemamaya ho gato bhani chate ho to bhani tini bubagra bai songjaja bone bagai khajani ta khok tai bukuk chong paini daibara kok saya naro belai kena hambai asuk narok dukho kosto masaya maniya phano narok bubagrano hamjagai to phano hamjagai khanjano hamjagai o hano hamjagai buskangni salo tipra salo phyognani bagai narok je chobao phaimani haina hai taisa hambai roi ang nongni thani okja kok samane orom paika chobayog lokthong bubagra ayog lokthong greater tipra len dakti manthong